Rancho, dus Stichting Rancho, nos ta na altura di e trabounan ku nos ta bin ta hasiendo pa hopi tempu kaba, pa asina ei nos mira e puerto nuevo di La Guajira por habri ofisialmente di tal forma ku por tin eksportashon di produkto. I komo isla i komo ya bario i fundashon tambe nos a tabata presente pa mira e lokual ku a sosodé tambe ayera, ku tabata manera un momento pa nan por hasi un prueba, un prueba pa mira ku si tur kos ta na lugá pa asina ei e puerto por funshoná. I sigur ya pa nos e tabata un notisia positivo, nos ta mira ku e ta algo ku ta nesesario. I aktualmente nos ta mirando ku ya ken i kon e ta bai kontinuá, pasobra komo fundashon nos sa ku e ta hopi difísil, hopi fastioso, mirando e sistema marítimo, mirando tur lokual ku ta pasando e fonan, ku pa kuminsá kualkier kos asina aki bo mester tin siguransa i seguridat i esei ta lokual ku nos komo fundashon Ta para p'e tambe i esei nos ke mira awor aki sigur un inisio, un oportunidat ku nos ta papiando di dje pa hopi tempu i ya, nos tambe ta en espera pa e barku por yega Aruba. Ya, e por yega awe, mi no sa si ta yegando kaba, pero tur esaki ta lokual ku nos ta ya monitoreando pa asina nos mira ku tur kos ta kana den e bon direkshon. Nos tin kontaktonan direkto? Bon, nos ta den kontakto direkto ku e manehadornan di e puerto pasobra ta un proseso hopi largo ku por fin e dokumentonan a keda kla pa asina ei legalmente por atendé ku eksportashon i importashon na e puerto aki di La Guajira ku ta Puerto Nuevo. Pero pa nos tambe komo fundashon ya e ta nos ya nos baston ku nos tin aña ta dialogando, trahando, tresiendo tur e hendenan den kontakto. Pa asina ei e plataforma wòrdu ya ampliá i p'esei nos ta gradisí un aña pasá e alkalde di Uribia ku tabata na Aruba i tur esaki bo por bisa ta parti di e proseso eigenlijk di inisio di e un era nobo. Sigur e ta e ta nesesario, e ta kumbiní nos, mi ta kere promé tambe komo fundashon. Mirando ku nos a invertí hopi tempu, hopi nos a invertí den esaki, pero nos ta mira esaki positivo i nos ta mira ku algu lo mester bai sosodé pa mehorashon di nos seguridat di alimento, pasobra esei pa nos ta importante pa e seguridat di alimento ta di tal forma ku komunidat por kumpra e produkto. Anto ya, ban pone. Ya, esaki ta e oportunidat ku nos ta mira. Ban wak pa esaki por ta e kaso tambe ku e ta un momento ekonómiko pa pais Aruba, mirando ku nos ta pidi gobièrnu tambe e atenshon nesesario pa mira ku e seguridat di alimento ta algu ku nos tur mester ta huntu den dje pa nos garantisá nos komunidat un. Ya, un siguridat di alimento. E punto tabata ku Venezuela a sera su frontera i pa tanto biaha kaba i nos a mira ku nos fruteronan, hendenan ku ta atendé ku fruta i berdura na den e bario a haña difikultat pa haña produkto i esei ta añasnan tras di otro i nos ta bisa ku ya semper esei ta ta e ruta komersial mas económico cu tabatin cu esun di Venezuela y ya nos no sa ki dia esey lo lo realisa bek lo bolbe habri pero un cos mi ta sigur cu e backup cu nos tin akinanan pa cu e Puerto Nuevo di La Guajira pa e islanan ta e ruta garantisa pa nos bay pensa riba un comercio diferente.